Chaturmilitanyena tasmai Shri Gurave Namaha. Vanchakalpatarubhyascha kripa sindhu bhaivacha patitanam pavanebhyo vaishnavibhyo namo namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Are we ready? Yes, Maharaj. What's going on there? There's a lot of noise. What are you all doing? I think you have to mute everyone. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Archana, are you there? Yes, Guru Maharaj. What's happening now? Now it's okay, Guru Maharaj. Okay, so I can begin? Yes, Guru Maharaj. Okay, I hope there won't be any interruptions. No, Guru. Recording in progress. So we're reading the Krishna book, and we're on story number, I think it's 63, and we're hearing about how Lord Krishna fights with Bāṇāsura. วันนี้เรามาอ่านหนังสือของ Krishna book นะครับหนังสือ Krishna นะครับเรามาถึงบทที่64แล้วนะครับเกี่ยวกับการสังหารมาร Bāṇāsura. Lord Krishna had come with his army to attack Bāṇāsura. พระองค์ Krishna เนี่ยทรงมาพร้อมกับราชรถนะครับพร้อมทหารเพื่อสังหาร Bāṇāsura. Bāṇāsura had arrested the grandson of Lord Krishna, Aniruddha. Bāṇāsura เนี่ยทรงสังหาร Aniruddha had ทรงสังหารหลานของ Krishna ก็คือ Aniruddha. So Aniruddha had a relationship with Bāṇāsura's daughter, Usha. Aniruddha เนี่ยทรงมีปฏิสัมพันธ์กับลูกสาวของ Krishna. So Bāṇāsura did not like it, and he arrested Aniruddha and put him in prison. Bāṇāsura เนี่ยทรงไม่ชอบการกระทำเช่นนี้ดังนั้นเนี่ยทรงจับ Krishna มาคุมขัง So then Krishna got the news from Narada Muni, and Krishna came with his army to fight Bāṇāsura and to get Aniruddha free. เมื่อ Krishna รู้ข่าวนี้มานะครับแต่ Krishna ก็พร้อมที่จะสั่งมาสู้รบนะครับ But Bāṇāsura had a powerful army. He had Lord Shiva fighting on his side. Bāṇāsura เนี่ยทรงมีทหารที่มีความยิ่งใหญ่มาก And พระองค์พระศิวะ Lord Shiva had his two sons, Ganapati and Kartikeya, also helping him. พระองค์พระศิวะเนี่ยทรงมีลูกชายสองท่านด้วยกัน Ganapati กับ Ganesh นะครับสองท่าน So it was a great battle, and all the demigods from heaven, like Lord Brahma, they all came in their airplanes, and they were all flying overhead, and they were watching the fight. เป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่มากนะครับแม้กระทั่ง
ทั้งเหล่าเทวดาเช่นพระพรหมเนี่ยก็ทรงบินลงมาเพื่อที่จะดูในการสู้ครั้งนี้ Especially they wanted to see Lord Shiva fighting against Lord Krishna. โดยเฉพาะในการสู้ครั้งนี้เนี่ยก็จะอยากเห็นการต่อสู้ระหว่างพระศิวะกับ Krishna. So Lord Shiva had many different weapons, and whatever weapon he would use, Krishna would counteract it. พระองค์พระศิวะเนี่ยทรงมีอาวุธนานาประการขณะที่พระองค์พระศิวะเนี่ยทรงตอบโต้Krishnaก็ทรงรับคำตอบโต้นั้นได้ So Lord Shiva had his own personal weapon. He had a personal weapon. It was called Pashupata Astra. พระองค์พระศิวะเนี่ยทรงมีอาวุธชื่อนามเพื่อปชิปัตตะอาวุธที่มีความร้ายแรง But when he released that against Lord Krishna released his weapon called the Narayana Astra. ขณะที่พระศิวะเนี่ยทรงปล่อยอาวุธของพระองค์ไป Krishna ก็ทรงปล่อยอาวุธของพระองค์ชื่อว่านารายณอัสตรา And then Lord Shiva became very discouraged because whatever he did, Krishna would always defeat him. Hare Krishna. เมื่อพระศิวะเนี่ยพยายามที่จะสู้อย่างดุเดือดแต่ว่า Something is wrong. Your voice is breaking. I cannot hear you. Hare Krishna Maharaj. Your voice is not clear. Your voice, sometimes you're there, sometimes you're not there. Sometimes there's no sound. Now it's okay, Maharaj. Yeah, but for how long? What is wrong? Why is the sound going off? ไม่เสียง Hare Krishna. ไม่ได้ยินกุมารได้ เราได้ยินแต่ว่าบางครั้งมันปิด Okay, we'll try. Lord Shiva was getting discouraged in fighting Krishna because Krishna always defeated whatever he did. พระศิวะเนี่ยทรงพยายามที่จะตอบโต้นะครับอย่างดุเดือดแล้วพระกฤษณะเนี่ยก็ทรงโต้กลับทันที So Lord Krishna had a special weapon. He had a weapon that was called the yawning weapon. And when he released that weapon, it made everybody yawn. They became very tired. พระนารายณ์พระกฤษณะเนี่ยทรงมีอาวุธหนึ่งนะครับสามารถช่วยทำให้ผู้คนเนี่ยอ่อนล้าอ่อนเพลียดังนั้นเนี่ยอาวุธเนี่ยเมื่อปล่อยออกไปนะผู้คนก็ล้า So when Lord Krishna released that weapon, then Lord Shiva became so tired that he wouldn't fight anymore. And he just kept yawning. He said, I can't fight anymore. And he stopped fighting. ขณะที่พระกฤษณะเนี่ยทรงปล่อยอาวุธที่มีความสามารถในการทำให้พระศิวะเนี่ยอ่อนล้านะครับพอสุดท้ายพระศิวะก็ทรงอ่อนล้าไม่สามารถตอบโต้ได้ So when Lord Shiva became so tired, he stopped fighting. Then Lord Krishna went to turn his attention towards Bāṇāsura. ฉะนั้นเนี่ยพระศิวะเนี่ยก็ทรงไม่สามารถที่จะโต้กลับได้เพราะว่าได้รับพลังจากพระ
คริชนานะครับทรงอ่อนเพลียจากนั้นก็ทรงไปหาบานาสุระ And so Krishna began to kill all of Bāṇāsura's personal soldiers. คริชนาเนี่ยพร้อมที่จะสังหารเหล่าทหารของบานาสุระทั้งหมด Lord Krishna's son, Pradyumna, he was fighting with Kartikeya. ลูกชายของคริชนาปตุมเนียนะครับทรงต่อสู้กับกติเกย So Kartikeya, he's one of the sons of Lord Shiva, and he's a great fighter. He's a commander of all the demigod army. กติเกยเป็นลูกชายคนโตของพระศิวะและเป็นคนเก่งกาจในการสู้รบมาก But when Kartikeya was fighting Krishna's son Pradyumna, then Kartikeya got wounded and his body was bleeding. ขณะที่กติเกยเนี่ยกำลังต่อสู้กับประดุมนะเนี่ยทรงตอบโต้ทำให้กติเกยเนี่ยทรงหายใจไม่ออก So because he had so many wounds on his body and he was bleeding, so Kartikeya also left the battlefield. He went off on the back of his peacock. ขณะที่เขาเนี่ยก็ทำให้กติเกยเนี่ยสู้รบไม่ได้ดังนั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงขี่ยานพาหนะหนีกลับไป Actually, Kartikeya is a great general. He's mentioned in the 10th chapter of the Bhagavad Gita. กติเกยเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษนะครับในบวรกีตานะครับทรงกล่าวเช่นกัน But Pradyumna's son was too good for him, and he defeated Kartikeya. ประดุมเนี่ยลูกชายของคริชนาเนี่ยทรงเป็นนักรบที่เก่งกาจนะครับดังนั้นเนี่ยก็ทรงทำให้ชนะในการสู้รบทั้งหมด And then Lord Balaram, he also defeated Bāṇāsura's commander of the army. His name was Kumbanda. พระองค์บาลามนะครับก็ทรงสังหารเหล่าทหารของฝั่งตรงข้ามนะครับก็บันดา And then there was another person called Kupakarna. He was also on the side of Bāṇāsura. He also got wounded. และมีท่านหนึ่งก็คืออุปการดานะครับก็ทรงถูกพ่ายแพ้ And the Kumbanda, he got injured so badly, he died. แล้วกุมบันดาเนี่ยก็ทรงทนไม่ได้และสุดท้ายก็ได้สิ้นชีพลงไป So when Bāṇāsura saw that all of his soldiers and his big leaders, they were all being defeated, then he became more angry. ขณะที่บานาชูราเนี่ยทรงเห็นว่าท้ายทัพของพระองค์เองเนี่ยกำลังที่จะพ่ายแพ้ล้มตายจากไปเนี่ยก็ทรงมีความโกรธอย่างยิ่ง Bāṇāsura had been fighting Satyaki. Satyaki is in charge of Krishna's army. บานาสุราเนี่ยกำลังต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามสัตยากิก็คือท้ายทัพของคริชนา But then Bāṇāsura stopped fighting Satyaki and he came to fight Krishna. บานาสุราก็ยกเลิกในการต่อสู้กับกองทัพของคริชนาสัตยากิแล้วกลับมาสู้กับคริชนา And Bāṇāsura he came to attack Krishna, and Bāṇāsura had 1,000 arms. So when he came to attack Krishna,
he came with 500 bows and 2,000 arrows. บานาสุราเนี่ยทรงมีกองทัพมือนะครับ 1,000 มือนะครับและทรงนำ500 คันธนูเนี่ยมายิงที่พระกฤษณา So he rushed towards Krishna. He came rushing towards Krishna and he was firing all his arrows. พยายามที่จะยิงเร็วไปที่กฤษณาอย่างทันทีนะครับแล้วกฤษณาก็พยายามที่จะหลบ But Krishna just cut all of the bows into 2 pieces. แต่กฤษณาเนี่ยทรงตัดคันธนูเนี่ยเพียงเป็น2 ส่วน And then Krishna arranged that all the horses of his chariots, all the chariots of Bāṇāsura, they had horses. Krishna arranged that all the horses would lay on the ground, and then the chariots all broke into pieces. ในราชรถของบานาสุราเนี่ยกฤษณาทรงทำลายนะครับที่ทัพทิมของบานาสุราแต่สุดท้ายก็บานาสุราเนี่ยก็ทรงตกลงไปที่พื้นดิน And then Krishna got his conch shell, the Panchajanya, and he blew his conch shell.และพระองค์กฤษณาเนี่ยทรงเป่าให้3 ปัญจจัญญะนะครับด้วย3 คำด้วยกัน So there was one a demigoddess. Her name was Kotara, and she was worshipped by Bāṇāsura. และมีเหล่าเทวดาท่านหนึ่งชื่อคัชาระนะครับถูกบูชาด้วยบานาสุรา So Kotara was like the mother, and Bāṇāsura was like her son. คัชาระเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นคุณแม่และบานาสุราก็เป็นลูกชาย So Kotara was upset because she could see Bāṇāsura, his life was in danger because Lord Krishna was always defeating him. So she was worried that Krishna was going to kill him. และคุณแม่เนี่ยก็ทรงได้เห็นของตนเนี่ยกำลังที่จะพ่ายแพ้กฤษณาอยู่ทุกช่วงก้าวแล้วก็เลยสงสารลูกชาย So when Kotara came there, she came naked and she had her hair untied and it was scattered all over her shoulders. เมื่อพระแม่คัชาราเนี่ยทรงลงมาในสนามรบเนี่ยก็ทรงลงมาด้วยเปลือยกายนะครับเนื้อผมยาวที่ควบคุมไหล่ต่างๆ So like this, she came naked and stood in front of Lord Krishna. And when Lord Krishna saw her, he just closed his eyes and looked away. เมื่อลงมาเนี่ยก็ทรงลงมาโดยเปลือยกายดังนั้นเนี่ยเมื่อคริชนาได้ก็ไปออกอีกทิศหนึ่ง So then Bāṇāsura, when he saw Krishna looking away, then Bāṇāsura escaped and he left the battlefield. เมื่อบานาสุราเนี่ยก็เลยรีบชิ่งหนีออกไปในสนามรบ So all the strings of the bows of Bāṇāsura had been broken. ทุกอาวุธของบานาสุราเนี่ยถูกทำลายลง And there was no chariot and there was no drivers for the chariot. และไม่มีราชรถและไม่มีคนขับสารถีใดๆทั้งสิ้น So it says that Bāṇāsura had no choice but to go back to his city because he had nothing. บานาสุราทรงไม่
ลงเรืออะไรใดอะไรทั้งสิ้นแล้วดังนั้นเนี่ยทรงกลับไปเมืองของพระองค์ He had lost everything in the battle. ทรงสูญเสียทุกสิ่งในสนามรบ So Lord Shiva was firing many arrows, and so all the associates of Lord Shiva, all the ghosts and the hobgoblins and the pretas and the kshatriyas, they all left the battlefield because of the arrows of Krishna. ขณะที่กฤษณะเนี่ยทรงยิงคันธนูไปเนี่ยเราพูดผีปีศาจเราคัชเตรียหรือว่าเรานักรบที่ฝ่ายอยู่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็ทรงหลบหนีไปเช่นกัน So then Lord Shiva had a final plan, final idea. He had a special weapon, a very powerful weapon. It was called Shiva Dwara. และพระองค์พระศิวะเนี่ยก็ทรงมีอาวุธสุดท้ายนะครับก็มีนามว่าชิวจวาระ So this Shiva Dwara makes everything very hot, it burns everything. อาวุธชิวจวาระที่มีความร้อนมหาศาล And it is said at the end of the world, the sun becomes 12 times more hot than it is usually. ในขณะที่วันสิ้นโลกนะครับดวงอาทิตย์เนี่ยจะมีความร้อนมากกว่าปกติ12เท่า So when it becomes 12 times hotter than usual, that is called the Shiva Dwara. And that was the personal weapon of Lord Shiva. นี่คืออาวุธส่วนตัวของพระศิวะที่มีความร้อนมากถึงดวงอาทิตย์มากกว่าดวงอาทิตย์12เท่า So when Lord Shiva released the Shiva Dwara weapon, at that time he had 3 heads and 3 legs. ขณะที่พระศิวะเอาอาวุธชิวดวาระออกมาเนี่ยพระวรากายของพระศิวะก็จะมี3เสียนและ3แขนขา Right, the Shiva Dwara is it's a person. There's a person there who has this weapon, who has this energy, and this person has 3 heads and 3 legs. ชิวจวาระเนี่ยทรงมีบุคลิกและมีพลังมหาศาลมากขณะที่พระศิวะเนี่ยทรงเรียกออกมาเนี่ยชิวจวาระเนี่ยบุคลิกของพระองค์เนี่ยจะมี3เสียงและมี3พระบาท So this 3-headed person with 3 legs, it started coming towards Krishna, and as he was coming towards Krishna, he burned everything into ashes. ชิวจวาระนะครับที่มี3ทรงตอบโต้ด้วยความร้อน8เท่าไปหา Krishna. The Shiva Dwara weapon was so powerful that he made blazing fire appear in all directions. ชิวจวาระเนี่ยทรงมีพลังมหาศาลทรงนำแพร่ความร้อนไปทั่วทิศทาง So that it was like a fire, and it was burning everything, and it was coming towards Krishna. มันเหมือนกับไฟที่เปลวร้อนมหาศาลและเผาไหม้ทุกทิศทางและกำลังไปหา Krishna. So the Shiva weapon burns everything,
But there's another, Lord Krishna, he has a weapon, it's called the Narayana Dwara weapon. And that makes everything very cold, freezing cold. พระศิวะเนี่ยอาวุธของพระองค์เนี่ยทรงมีความร้อนมหาศาลฉะนั้นเนี่ยพระกฤษณะก็ทรงปล่อยอาวุธนารายณจวาลาของกฤษณะทรงมีความเย็นจัด So when it gets very hot, somehow we tolerate it. We're not comfortable, but we tolerate it. But when it becomes very cold, then everything falls apart. Everything stops. แล้วเราสามารถที่จะอดทนได้แล้วขณะที่เย็นจัดเนี่ยมนุษย์ไม่สามารถที่จะทนได้ So this is what happens at the time of death. When a person's going to leave the body will get very hot, then it will get very cold. และนี่กำลังที่จะเกิดขึ้นก็คือร่างกายเนี่ยก็จะได้รับความร้อนแล้วก็สุดท้ายคือมันจะมีความเย็นเข้ามาเช่นกัน Yeah, for a little while, the body gets, first of all, becomes very hot, up to like 107 degrees Fahrenheit. ขณะที่กำลังตายทีแรกเนี่ยอุณหภูมิของร่างกายจะเพิ่มเป็น107องศา And then the whole body becomes as cold as ice. และร่างกายทั่วทั้งเรือนเนี่ยก็เป็นน้ำแข็ง So the only way to counteract Lord Shiva's weapon, the Shiva Dwara, is to use the Narayana Dwara weapon. ในการตอบโต้ของชีวดวาระไม่มีอาวุธใดนอกไปจากนารายณจวาระ So when Krishna saw the Shiva Dwara had been released by Lord Shiva, then Lord Krishna had to counteract it. So he released the Narayana Dwara. เมื่อกฤษณะทรงเห็นพระศิวะได้ปล่อยอาวุธของพระองค์ชีวดวาระจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องปล่อยอาวุธของพระองค์นารายณจวาระ Lord Krishna is the original Narayan, and he's the controller of the Narayana Dwara weapon. ชีคริสต์ทรงเป็นนารายณองค์เดิมและทรงเป็น Then there was a big fight between the Shiva Dwara and the Narayana Dwara. เมื่อนารายณจวาระถูกปล่อยออกไปจึงเกิดการต่อสู้อย่างดุเดือดระหว่างสองจวาระ So gradually, the Shiva Dwara temperature became lower because it was in contact with the Narayana Dwara, which is very cold. So the Shiva Dwara temperature became lower and lower. And the Shiva Dwara began to cry for help. It's asking Lord Shiva, help me, help me. But Lord Shiva couldn't help him. ขณะที่อาวุธทั้งสองเนี่ยกำลังที่จะประทานกันนะครับก็อาวุธของพระศิวะเนี่ยก็ค่อยๆลดความร้อนแล้วก็อาวุธของพระนารายณ์เนี่ยก็ทำให้อาวุธของพระศิวะเนี่ยหวาดกลัวและอาวุธของพระศิวะก็ส่งไปหาพระศิวะว่าได้ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยทรงร้องไห้นะครับแล้วก็พระศิวะก็ทรงไม่ได้ทำช่วยอะไรไม่ได้ So the Shiva Dwara couldn't get any help from Lord Shiva, and there was no way to escape, so he had to surrender to Narayan.
อาวุธของพระศิวะชิวจวาระไม่สามารถที่จะหลบหนีได้นะครับแม้แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องสิโรราบต่อพระนารายณ์ Lord Shiva is the best of the demigods, but he could not help the Shiva Dwara, and none of the other demigods could help either. พระศิวะทรงเป็นเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด So then the ของเหล่าเทวดาอันนี้ทรงไม่สามารถช่วยเหล่าเทวดาอย่างเช่นอาวุธของพระองค์ชีวจวาระได้ So then the Shiva Dwara surrendered to Krishna and bowed before him and offered a prayer. และชีวจวาระเนี่ยก็ทรงสิโรราบต่อพระนารายณ์หรือ Krishna. The Shiva Dwara prayed to Krishna that Krishna would protect him and be pleased with him. ชีวจวาระเนี่ยทรงถวายบทมนต์ต่อองค์พระกวาช่วยปกป้องข้าด้วยเถิด So this was the fight between the ultimate weapon of Lord Shiva and the ultimate weapon of Lord Krishna. And it proves that Krishna is always the winner. และ Krishna ได้พิสูจน์เห็นว่า Krishna ทรงเป็นผู้ที่ชัยชนะเสมอ If Krishna wants someone to live, nobody can kill him. And if Krishna wants someone to die, nobody can save him. ฉะนั้นเมื่อ Krishna ทรงจะปกป้องใครไม่มีใครสั่งงานเขาได้แต่หาก Krishna ทรงไม่ปกป้องใครก็ไม่มีใครช่วยเขาได้ And Lord Shiva is called Mahadev. He's the best, the greatest of all the demigods. พระศิวะทรงมีนามเป็นเทพเจ้า So sometimes Lord Brahma is considered the best of all the demigods because he can create. But Lord Shiva can annihilate. He can destroy everything Brahma makes. So Lord Shiva is even greater than Brahma. บางครั้งเนี่ยจะว่าเป็นทรงเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในมวลเทวดาเพราะทรงเป็นผู้สร้างขณะที่พระศิวะทรงทำลายการสร้างของพระพรหมฉะนั้นเนี่ยพระศิวะทรงมีความยิ่งใหญ่กว่า So Lord Brahma he creates and Lord Shiva he destroys. But neither Lord Shiva nor Lord Brahma are able to maintain. Only Lord Vishnu can maintain. พระพรหมทรงเป็นผู้สร้างพระศิวะทรงเป็นทำลายสิ่งเดิมฉะนั้นเนี่ยแต่ทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถที่จะอนุรักษ์ไว้ได้เพียงแต่พระนารายณ์เนี่ยทรงทำได้ Lord Vishnu can maintain and he can also create and he can also destroy also. พระวิษณุทรงสามารถที่จะอนุรักษ์ไว้ได้และทรงสามารถที่จะสร้างและทรงทำลายได้เช่นกัน Actually, Brahma is not the real creator. The initial creation is done by Lord Vishnu, and Brahma does the secondary part of creation. จริงๆแล้วพระพรหมเนี่ยทรงไม่ได้เป็นผู้สร้างที่แท้จริงพระนารายณ์ต่างหากเป็นผู้สร้างเดิมแท้ของและพระพรหมเนี่ยทรงเป็นผู้สร้างคนที่สอง Brahma is also created by Lord Vishnu. พระพรหมถูกสร้างได้เกิดมาจากพระวิษณุ And Lord Shiva, he's born from Brahma. และพระศิวะทรงกำเนิดมาจากพระพรหม
So Lord Shiva's weapon is called the Shiva Dwara. อาวุธของพระศิวะชื่อว่าชิวดวาร And the Shiva Dwara understood that without Krishna or without Narayan, no one can save him, no one can help him. ชิวดวารเข้าใจว่านอกจากคริชนาหรือพระนารายณ์จะไม่มีผู้ใดช่วยเขาได้ So he decided, the Shiva Dwara decided he should take shelter of Lord Krishna, and with folded hands he began to offer prayers to Lord Krishna. ดังนั้นจึงมาพึ่งองค์พระขวานคริชนาด้วยพนมมือและเริ่มกล่าวบทมนต์ดังต่อไปนี้ So we're going to hear the prayers which Shiva Dwara offers to Krishna. ต่อไปชิวดวารจะทรงกล่าวบทมนต์ต่อคริชนา So he says, "My dear Lord, I offer my respectful obeisances unto you, because you have unlimited potency. องค์พระขวานชิรักข้าขอถวายความเคารพอย่างสูงแด่พระองค์เพราะทรงมีความคิดความสามารถที่ไร้ขอบเขต No one can have more power than you have. ไม่มีผู้ใดเหนือไปกว่าพระองค์ในความสามารถทรงเป็นองค์พระขวานของทุกชีวิต No one can have more power, no one can be greater than you, and so you are the Lord of everyone." ไม่มีผู้ใดเหนือไปกว่าพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นองค์พระขวานของทุกชีวิต It said, "You are the Lord of everyone." พระองค์ทรงเป็นองค์พระขวานของทุกชีวิต Now, usually people think Lord Shiva is the most powerful personality in the world. โดยทั่วไปผู้คนพิจารณาว่าพระศิวะทรงเป็นบุรุษภาพที่ทรงพลังอำนาจมากที่สุดในโลกวัตถุ But Lord Shiva is not all powerful, but Lord Vishnu, he is all powerful. แต่แท้จริงแล้วพระศิวะเนี่ยทรงไม่ใช่ผู้ทรงอำนาจทั้งหมดคือพระองค์คริชนาทรงมีพลังอำนาจทั้งหมด The Shiva Dwara says to Lord Krishna, he said, "You, Lord Krishna, are the original consciousness of knowledge." อาวุธของพระศิวะชิวดวารทรงกล่าวต่อพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นจิตสำนึกที่แท้หรือความรู้เดิมแท้ So without something may be very powerful, but it has to have consciousness. Otherwise it cannot act. ถึงแม้ว่าจะมีพลังอำนาจมากมายก็ตามเนี่ยแต่ว่าต้องมีจิตสำนึกหรือความรู้ Just like there's a material machine, the machine may be huge and may be very wonderful, but without the touch of some person, then it can never work. เช่นเดียวกับสิ่งของวัตถุนะครับแม้มีสิ่งของวัตถุนี้มีพลังอำนาจมากก็ตามแต่โดยปราศจากการเคลื่อนไหวของผู้คนหรือว่าสิ่งมีชีวิตหรือจิตสำนึกเนี่ยก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ So you get big machines, just like they have printing machines, they're very big. But without somebody's help, the machine cannot do anything on its own. เช่นเดียวกับเครื่องจักรตีพิมพ์เครื่องจักรนี้มีเป็นเครื่องจักรที่ใหญ่โตมหาศาลมากแต่ว่าโดยปราศจากผู้คนก็ไม่สามารถที่จะดำเนินเครื่องจักรนี้ไปอย่างสบายได้ So material machine is useless if there's nobody there to run it, to take care of it. สิ่งของวัตถุก็จะ
ไร้ประโยชน์ถ้าหากที่สุริ So the Shivadvara says to Lord Krishna, you are complete knowledge, and there is not a pinch of material contamination in your personality. ชิวจวาราเนี่ยทรงกล่าวต่อคริชนาพระองค์เนี่ยทรงมีความรู้สมบูรณ์แบบและทรงมีพลังอำนาจทั้งหมด Lord Shiva may be a powerful demigod because of his and because of his power to destroy the world. พระศิวะอาจจะมีพลังมหาศาลมากเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ทำลายจักรวาล And Lord Brahma is also very powerful because he can create the universe. และพระพรหมก็เช่นกันทรงมีพลังอำนาจมากมายทรงสามารถสร้างจักรวาลได้เช่นกัน But Brahma and Shiva are not the original cause of the creation. แต่อันที่จริงทั้งพระพรหมและ Lord พระศิ Krishna, วะไม่ใช่แหล่งกำเนิดของการ Lord Krishna is the original cause, and he is the absolute truth, and he is the supreme Brahman. พระองค์กฤษณาทรงเป็นแหล่งกำเนิดเดิมแท้และทรงเป็นสัจธรรมที่สมบูรณ์ The original cause of the world is not the impersonal Brahman. แหล่งกำเนิดเดิมแท้ของปรากฏการณ์ในจักรวาลไม่ใช่รัศมีบรหมันที่ไร้รูปลักษณ์ The impersonal Brahman rests on Krishna. รัศมีบรหมันที่ไร้รูปลักษณ์อยู่ที่บริภาพแห่ง Krishna. The cause of the impersonal Brahman is Lord Krishna. ทุกสิ่งทุกอย่างทรงมาจาก Krishna. So the Brahman is like the sunshine which comes from the sun planet. บรหมันเหมือนกับรัศมีที่เจิดจรัสอย่างเช่นเหมือนกับดวงพระอาทิตย์ที่แสงส่อง So impersonal Brahman is not the ultimate cause. แหล่งกำเนิดของบรหมันไม่ใช่จุดจบของทั้งหมด The ultimate cause of everything is the supreme eternal form of Krishna. แหล่งกำเนิดสูงสุดของทุกสรรพสิ่งคือองค์พระควาน Krishna. And all material actions and reactions take place in the impersonal Brahman. กรรมและผลการทางวัตถุทั้งหมดเกิดขึ้นในบรหมัน But in the personal Brahman, the eternal form of Krishna is there. And in the personal Brahman, there is no action or reaction. แต่ในบรหมันที่มีรูปลักษณ์อมตะของ Krishna ไม่มีกรรมและผลกรรม So in the impersonal Brahman, there's reactions. But in the personal Brahman, there's no reactions. ฉะนั้นบรหมันอันไร้รูปลักษณ์ทรงมีผลกรรมแต่ว่าบรหมันรูปลักษณ์ทรงไม่มีผลกรรม So Lord Krishna is the personal Brahman. และ Krishna ทรงเป็นบรหมันสูงสุด So then the Shivadvara said, your body, it says to Krishna, your body is completely peaceful, completely blissful, and without any material contamination. ชีวจวาระทรงกล่าวพระวรกายของพระองค์ทรงสงบโดยสมบูรณ์ In the material body, there's actions and reactions of the three modes of nature. ในร่างวัตถุมีกรรมและผลกรรมของสามระดับแห่งธรรมชาติวัตถุ
The most important element is the time factor. สิ่งสำคัญที่สุดและอยู่เหนืออื่นใดก็คือการเวลา The time factor is above everything. การเวลากำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง Material world only takes effect due to the influence of time. โลกวัตถุทรงมีผลกระทบมาจากการดำเนินไปของเวลา So the phenomena which come into being, they appear for some time and then they disappear. ดังนั้นการปรากฏของธรรมชาติจึงปรากฏออกมาทันทีที่ปรากฏการปรากฏก็จะเห็นกิจกรรมเพื่อผลทางสุข Just like the living entity takes birth and it gets a particular body, เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตจึงได้รับร่างของตน and with the body then there's the life air and there's the 10 senses, there's the mind and the 5 gross elements. It's all there with the body. ในร่างกายเนี่ยบรรจุด้วยร่างละเอียดและร่างหยาบซึ่งสร้างมาลมปราณชีวิตอาหารการและประสาทสัมผัสจิตใจธาตุหยาบต่างๆ So these elements will be used to provide more bodies in the future. Next life we'll get another body. In the future we'll get more bodies. All the elements they provide for the body. สิ่งเหล่านี้สร้างชนิดของร่างกายซึ่งต่อมากลายมาเป็นร่างและร่างกายต่างๆอันหลากหลาย Okay. So Krishna is the cause of all this external energy. เป็นแหล่งกำเนิดของพลังงานเบื้องต่ำนี้ But Krishna is not affected by the action and reaction of the different elements. แต่พระองค์เนี่ยทรงไม่มีผลกระทบต่อผลกรรมและผลกระทบต่อกรรม Krishna is always transcendental to the material energy. Krishna ทรงมีความสุขเกษมสำราญตลอดเวลา So Krishna is the last word in freedom from material contamination. Krishna ทรงเป็นพยานสุดท้ายเพื่อจะเป็นอิสระจากโลก So Shiva Dwara says, I want to take shelter at your lotus feet. ชิวเดราทรงกล่าวข้าพเจ้าขอมาพึ่งพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ I don't want any other shelter. I only want the shelter of your lotus feet. ฉันไม่ต้องการพึ่งพระบาทอื่นใดทั้งนั้นฉันต้องการแค่พึ่งพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ And you appear as the son of Vasudeva, just like a human being. พระองค์ทรงปรากฏมาเป็นบุตรของวาสุเดวะปุตตมารดา But this is only one of your pastimes. แต่นี่คือเรื่องราวลีลาของพระองค์ You actually come to benefit the devotees and to get rid of the non-devotees. จริงๆแล้วพระองค์เนี่ยทรงมาเพื่อประโยชน์ของสาวกและเพื่อทำลายล้างผู้ที่ไม่ใช่สาวก And you appear in many different incarnations.
พระองค์ทรงปรากฏในอวตารมากมาย Just like in the Bhagavad Gita, you promise that you come to give pleasure to the devotees and to destroy the demons. เช่นเดียวกันคำมั่นสัญญาในพระวติตาว่าพระองค์ทรงปรากฏทันทีเมื่อมีข้อขัดแย้งในระบบความเพื่อความก้าวหน้าแห่งชีวิต And whenever people are not properly following the principles of religion, then you will come and correct everything. เมื่อผู้คนเนี่ยไม่ปฏิบัติตามหลักธรรมผู้ตามพระองค์จะทรงลงมาเพื่อทรงให้การชี้แนะต่อเอามนุษย์ At that time you come by your internal potency. องค์พระผู้วันยุระพระองค์ทรงปรากฏด้วยพลังงานทั้งสูงของพระองค์ And your real purpose is to protect and to maintain the demigods. ภารกิจของพระองค์คือการปกป้องและรักษาบรรดาเหล่าเทวดา But you also want to maintain the standard of law and order. You want people to act according to the religious principles. พร้อมทั้งทรงอนุรักษ์มาตรฐานกฎระเบียบเหล่านี้ความรุนแรงที่ทรงปรากฏ So the Shivadvara said, because you have come to maintain law and order, so your violence towards the miscreants and the demons is proper. They deserve it. ชิวดาราทรงกล่าวพระองค์ทรงลงมาในการอนุรักษ์กฎระเบียบเหล่านี้ความรุนแรงที่พระองค์ทรงปฏิบัติต่อคนสารเลวและมารเหมาะสมดี This is not the first time you have incarnated. นี่ไม่ใช่อวตารครั้งแรกของพระองค์ You have come many, many times before. พระองค์ทรงอวตารลงมาแล้วหลายครั้งแล้ว So the Shivadvara said, I have to admit that I have been punished by you today, by your weapon, the Narayana Dwara. You have punished me. ให้ถูกของพระองค์นารายณจวาลา The Narayana Dwara made the Shiva Dwara very cold. The Shiva Dwara usually burns everything, but the Narayana Dwara cooled the Shiva Dwara. นารายณจวาราเนี่ยมันเย็นมากๆของชิวจวาราเนี่ยแท้จริงแล้วมอดไหม้ทุกอย่างแต่ว่าขนาดนี้นารายณทำให้ทุกอย่างเย็นชาไปหมด So the Narayana Dwara is very dangerous, and it was unbearable for Lord Shiva and the Shiva Dwara and all his associates. นารายณจวาราเป็นอาวุธที่อันตรายมากทำให้ชิวจวาราพระศิวะเนี่ยทรงไม่มีหนทางสู้ So because we forget Krishna consciousness, we get controlled by the material energy and material desires. ตราบใดที่ลืมกฤษณาจิตสำนึกเราจะถูกผลักดันด้วยมนต์สะกดแห่งความต้องการทางวัตถุ And we forget about the real shelter of your lotus feet. และเราทรงลืมพระบาทรูปดอกบัวขององค์พระองค์ So anyone who has accepted the material body will be disturbed by the three modes of material nature. หากร่างกายถูกรบกวนจากสภาวะแห่งความทุกข์สามความรบ And ก็จะ because ไม่สามารถสิรุรับต่อพระพุทธได้ anybody who does not surrender to Lord Krishna,
then certainly they will suffer forever. บุคคลที่ไม่สิโรราบต่อกฤษณาโดยท้ายที่สุดแล้วก็จะทุกข์ทรมานต่อไปตลอดกาล So Lord Krishna heard the prayers of Shivadwara, and then he replied to Shivadwara. หลังจากได้ยินชิวายากล่าวชีคริชนาทรงตรัสต่อไปว่า Lord Krishna told Shivadwara, he said to him, he said, "Oh, three-headed one, I'm very pleased with your statement." องค์กฤษณาทรงกล่าวโอ้ผู้มีสามเสียงข้ายินดีกับคำพูดของเธอ And Lord Krishna promised to Shivadwara, he said, "I promise you, you won't suffer anymore from the Narayana Dwara." ข้าจะให้คำมั่นสัญญาว่านาเรนจวาระจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเธออีกต่อไป And not only, they said, in the future, you will also not have to worry about the Narayana Dwara. และภายในภาคหน้าอนาคตก็ไม่ต้องกลัวอาวุธของนาเรนจวาระอีกต่อไป And if anybody just remembers the fight which we had, this fight between the Shiva Dwara and the Narayana Dwara, then they will also be free from all kinds of fear. หากภายในภาคหน้าผู้ใดเพียงแต่ระลึกถึงการต่อสู้ระหว่างเธอและนารายณจวาระก็จะเป็นอิสรภาพจากความกลัวทั้งหมดเช่นกัน So after hearing this, then the Shiva Dwara offered obeisances to Krishna and left. หลังจากที่ได้ยินองค์พระคัมภีร์ทรงตรัสชีวจวาระถวายความเคารพอย่างสูงแด่พระบาทลูกดอกบัวและจากไป Okay, we will stop here. วันนี้เราจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ Are there any questions? ท่านใดมีคำถามไหม Yeah? No questions? Yes, from Yuvati Sachi Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances for Krishna Prabhupada. Yes. Yes, okay? Yeah, go ahead. Okay, yes. Okay. Guru Maharaj, I didn't understand correctly why Lord Shiva is more powerful than Lord Brahma. Can you explain, please? Yes. Because Lord Shiva... ครับทำไม We'll show you, and you can play this all night, all week. Lord Shiva is more powerful than Lord Brahma because whatever Brahma creates, Lord Shiva can destroy it. พระพรหมเนี่ยทรงให้กำเนิดต่อพระศิวะอะไรที่เพราะว่าพระศิวะเนี่ยทรงเป็นผู้ทำลายล้างดังนั้นเนี่ยอะไรที่พระพรหมเนี่ยทรงสร้างเนี่ยพระศิวะทรงสามารถทำลายล้างได้ทั้งหมด And Lord Brahma, he's only a jiva, he's only an ordinary jiva, a living entity, but Lord Shiva is almost like God. He's on a higher level than Brahma. พระพรหมทรงเป็นอนุวิญญาณทรงเป็นดวงวิญญาณเหมือนพวกเราเหมือนมนุษย์ปุถุชนธรรมดาแต่ว่าพระศิวะเนี่ยทรงเป็น
ระดับสูงนะครับก็ทรงเป็นอภิวิญญาณเช่นกัน Okay. Okay, thank you very much, Guru Maharaj, for your explanation. All glories to Prabhupada. Hare Krishna. Hare Krishna. Between these weapons, Guru Maharaj, my question is not really related to this. Regarding the Nirjala Ekadasi this Friday, should we have to, for Nirjala, we should not take water? How is the fasting to be done, Guru Maharaj? Because previously, we don't have to do Nirjala, we can take some fruits, everything, right? Yes. Well, you don't have to do Nirjala, but if you want to, if you're healthy, you can do it. Okay. It's not compulsory. มาดีสงครับมาดี Okay. But the idea is, you know, somebody like, it was, sometimes it's called Bhima Pandava Nirjala Ekadasi, because Bhima couldn't do Ekadasi. So he got the benediction that, okay, you can't do Ekadasi, but if you do this one Ekadasi, Nirjal, if you do it fully without even drinking water, then you get the benefit of all the other Ekadasis. You understand? Yes, Guru Maharaj, I understand. Why? Because one time you said Bhakti Siddhanta Saraswati Swami, he was fasting, but Bhakti Vinod Thakur said no need to do like that, just take some fruits. After that he took some fruits like... Yeah, right. Well, that was every day, every Ekadasi, but this is just one time a year, you see. Okay. So Yeah. not everybody follows this Pandava Nirjala. You don't, it's not compulsory, it's not that you have to do it. But if you like to do it, maybe, you know, maybe sometimes you didn't do Ekadasi well, you didn't do it properly. So if you do it properly for the Pandava Nirjala, then you get the benefit of all the other Ekadasis. Yeah, yes, Guru Maharaj. You see, Bhima had a big appetite. He liked to eat a lot. He didn't like fasting on Ekadasi. So he got the benediction. If he just did the Ekadasi this one time in the year, he get the benefit of doing it the whole year. Yeah, yeah. So is it like we have to get up before sunrise and drink water and no water after that until the next morning? Or what? How you do? I don't know, Guru Maharaj. I've never done that without water. Well, I'm not sure exactly when the Ekadasi starts. It may be early in the morning. Yeah, it could be like that, early in the morning. Or it might be the night before. And then you wake up in the morning and you don't clean your teeth, and you don't drink any water. You just take bath and chant. Yes, Guru Maharaj. And you fast. Yeah. And you don't eat and you don't drink the whole day. The next day. Until the next morning, yeah. Okay. The next morning there's a time to break the fast, right? Yes, Guru Maharaj. We have a time, yeah. And if you haven't drank water, then you can break the fast just by drinking water. Yeah, okay. We have a satsang on Friday evening, that day on Ekadasi. So we can for Nirjala, I should make some prasad for the satsang, or should make everybody fast, or sorry, Guru Maharaj. Better you make prasadam. Prasadam, okay. Ekadasi prasadam. Right, yeah. Okay, yeah. Because people will come and they have not been fasting. Yeah, or not everyone fasting. Yes, Right. correct. And so they'll come and you give them prasadam, it will be nice for them. Okay, yes, Guru Maharaj. Because they haven't been fasting all day anyway. So why they would fast at night? Yeah, Better yeah. you give them some Ekadasi prasad. Prasadam.
That will be very Yes. nice. Yeah. Thank you, Guru Maharaj. Yes? Any other questions, Archana? No more, Guru Maharaj. No more questions? Okay. So we'll finish here. Thank you very much. Srila Prabhupada. Oh, thank Yogeshwara for his translation. The microphone was terrible. Thank you. The sound was terrible. Sometimes it was there, sometimes not. Try to do a better microphone. Okay. Srila Prabhupada ki jai. Go back to Vrinda ki jai. Jai Maharaj ki